Llan wid i d-yeqqaren belli Ṛebbi isexḍ-d amdan, dɣa seg tayagi i d-ssefhamen medden tignatin iweɛṛen i deg d-ttɛeddayen. Taflest tamasiḥit tettamen belli Ṛebbi ur yelli ara deg-s cceṛ. Ṛebbi d tafat. Ṛebbi ur d-ixelliq ara ṭṭlam, meɛna d abɛad fell-as i d ṭṭlam. Acuɣer ara iɣurr Ṛebbi amdan yerna ad t-id-isɛeddi di teswiɛin n cceṛ? Ṛebbi ur ittɣurru ara, meɛna yettjerrib. Yella lxilaf meqqren gar aɣurru akked ujerreb. Deg uɣurru, yettili cceṛ i yettḍurrun, yerna ayagi mačči sɣur Ṛebbi i d-yettas, meɛna si Cciṭan. Ma d ajerreb, mačči s wayen n diri, am akken i d-teḍra akked Abṛaham, Ṛebbi ijerreb-it. Abṛaham yessewṣel armi qrib yezla mmi-s, meɛna Ṛebbi yerr-d afus-is, ur iɛemmed ara, axaṭer Ṛebbi ur yebɣi ara ayen n diri i umdan. Ṛebbi ittɛemmid-as i Cciṭan ad isekcem iman-is, meɛna ixdem-as tilas, ɛla ḥsab n tezmert n umdan. Dɣa ma yella amdan-agi yextar ad iṭṭef di Ṛebbi, cceṛ-nni ad yuɣal d lxir meqqren di tudert-is, am akken i s-teḍra i Yusef, mi akken i yuɣal cceṛ-nni i s-yeḍran d lxir meqqren. Am albaɛḍ mi ara yexdem addal, d ṣṣeḥ ad yeɛyu, ad yettwaqreḥ, meɛna ɛeggu akked lqerḥ-nni ad rren tafekka-s teǧhed. Meɛna mačči mkul win i d-ittɛeddin di teswiɛin iweɛṛen yella akked Ṛebbi. Amdan d netta i yettextirin abrid-is, ya ad iḍfer Ṛebbi, ya ad iḍfer abrid nniḍen. Taflest tamasiḥit tettamen belli Ṛebbi d tafat, dɣa d ayenni i d-yexleq. Meɛna d abɛad ɣef Ṛebbi i d ṭṭlam, yerna Ṛebbi ur ittɣurru ara s cceṛ.